So as a way of introduction, this morning, we have seen the danger of becoming compromise. Okay, iti pamati tayo, kan oray pa iti stand tayo akas may nga anak ni Apo Diyos. So we have seen the problem, the problem we faced at hand. All right, we can see the problem of these four young men, their new home, their new knowledge, and even their new diet. So if I say new diet, I'm not only talking about the literal food that we take in into our body. But when we say new diet, ito yung mga bagay na nakikita natin sa ating environment, sa ating the things that people do surrounding us, alright, the things that people wear, the things that people go, na nakikita natin, and sometimes we have that urge that to do the same, to go the same place. That's why when I say new diet, it's not just the literal food, but it is the activities, alright, or the passion and fashion of this world that we are living in. So ito nga makita tayo, kakabsat kang gagayam, nga dagitoy nga banag kan dagitoy nga aramid, ragragsak itilubong that sometimes it DJ kapalan, DJ appetite tayo, nga tay kaslatari gagayan tilasag tayo, nga padasen tayo met DJ, nga aramid, wano DJ nga makan, wano taraon, kuma, iti aglalaw tayo. But the moment that we can feel, the moment that we acknowledge that we are already in that point in our life, that's the time once again to remind yourself of who you are, your identity. Okay? So kuna na ijay 1 Corinthians chapter 6 verses 19 and 20. Okay? So these are very basic and very familiar verses. Iti pa nagbiag tayo. But when time will come that we are tempted to follow the fashion of this world, to follow the trend of this world, because sometimes dumteng ti kanito nga tay anya nga tat experience na dayjay. Kuna tayo, remind yourself with this verse nga kunana, what know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own. In verse 20, for ye are bought with a price, therefore glorify God in your body, in your spirit, which are God's. So, no dumteng ti kanito nga masulisog tayo, nga mangraman or mangpadas, dagijay makita tayo nga mabalin nga kasla apalan ti appetite tayo kagabsat, kadagiti na inlubungan nga aramid. Lagi pun tayo laeng kuma, no anya dadagitoy nga kinapudno may panggap ti kinasyasinno tayo. Kas kadagitoy upat nga gagayam, iti kanito nga isudagat na yu presaran, iti may nga taraon kan mainom, nga saan nga dati, nga daytoy iti inuman kan kanenda, ijay nga naipalagip kadakwada, ti kabibiyag da idyadada ijay Juda. That's the reason why when we are tempted, all right, to follow and at the same time to go with the flow, with the trend of this world, may we be reminded with the word of God that once were taught to us by our pastors. Kat dito'y kunana, anyo ka di ammo aya nga ti bagiyo, our body is the temple of the Holy Ghost. When you say temple, it must be sacred. When we say temple, it must be clean. Alright? And by the way, it is the Holy Spirit that resides in us. That's why we must take good care of the things that we need to do for our body and the things that we insert into our body. Pabalin man nga deta iti matatayo, lapayag tayo, panunot tayo, and everything. Damalagip ko nga rod, may panggap deto yan. Kumaminsan santay laeng nga gwardyaan dagiti there is a need
to take good care or to guard different gates in our lives, in our body. So no maminsan, ala nga DJ mouth gate iti gwardyaan tayo. Ala nga tayo tilada nga kankanin tayo, ipapaunag tayo. Alright? Kadintukit dilakit di madadaal iti salunat tayo. We must also guard our eye gate and at the same time ear gate. Nuan niya di makita tayo ngamin kat iso iti mangted kada tayo iti rason nga kayat tayo. Alright? Mangted kan mangriing DJ urge tayo. Tapno DJ makita tayo kayat tayo maten. Mapanunot tayo. Alright? Mangig tayo. Okay? Iso ti mangted kada tayo iti rason tapno at least kayat tayo mat nga aramidan. That's the reason why we need to remind ourselves no sino tayo kan anya deto'y bagi tayo. Han tayo mabalin nga desisyonan ti maysa nga banag nga datda tayo latta nga aramaten tayo ti bagi tayo tatiga po na to'y bagi tayo daytoy ket iso ti templo iti Apo ginatangon ni Apo Dios ti napateg a balor nga isu iti darana isu nga awan sa bali nga pagkaaramatan ti bagi tayo no saan laeng nga iti panakaited ti pamadayaw ken kuana. So anyaman nga ibagam, anyaman nga aramidem, anything that our body is used, we have to see to it and be reminded that it must be used for the honor and glory of God. So dito nga makita tayo that as we journey life, there are going to be constant attempts by the enemy to get us to let us down our guard. So deta, iso nga ammom iti aramid iti lasag, isulisog, napigsa deta kagabsat. Unak karot iti kalman, nga daytoy lasag, no pagragsakan ti pagsasaritaan, awan iti saan ki deta, kadayta iti nakaitakwan na deta nga lasag, dayta ti paggugusto iti lasag. Iso nga ditoy nga makita tayo, nga no daytoy nga lasag, corruptible, ti kayat na detoy na inlasagan, iso nga dayjay kararwa tayo, jay espiritu tayo, jay biyag tayo, maadalan iti sao ti Apo, tapno isut mangmandar, mangiturong, ken mangituray, daytoy bagi tayo kakabsat. Iso nga jay kararwa tayo, nga iso iti biyag tayo, masursuruan nga nasaya at ti sao ti Apo. Kadetoy bagi tayo metket awan serbina no awan biyag kideta nga magyaman tayo ta inted iti Apo inpuyot ti Apo ti biyag kidetoy nga bagi. Isu nga nagbalin nga tao nga si bibiyag. Isu nga no kayat tayo nga daytoy bagi tayo, daytoy lasag, ket agbalin nga natudyo, ken agbalin nga nananay nga managtulnog, kadagiti banag nga pagayatan iti Apo, trainingen tay nga rod, sursuruan tay nga rod, iti umiso ken usto, dayjay kararwa tayo, wenno dayjay biyag tayo, isu ti sao ti Apo, tapno jay kararwa wenno biyag tayo, nga nataraunan, nasursuruan, na disiplinaan ti sao ti Apo, isut mangiturong ken mangidalan, dayjay lasag. Natikayat na nga sawen, han nga dayjay aramid ti lasag ti agpanpanuray, dapat parmeken deti aramid ti espiritu, biyag nga nasantuan, biyag nga na espirituan, isu dapat timang parmek ken mga bong, kidetoy aramid iti lasag, tapno awan ti gundaway ti lasag nga agpanuray, tapnon iti kasta, nasalunat ti na espirituan nga panagbiag tayo, if our appetite is spiritual, our life and our health will become spiritual as well. So nga mo yung kagabsat, nagarigrigat ti lubong nga pagbibiyagan tayo. No awan iti Apo ken awan ti sasauna ken awan dagiti papastor tayo kagabsat. Jak lang amon no anya klase ti biag nga kada tayo. Oo. Siguro maipadis tayo kadagiti tattao iti panawon ni Noah. Na kunana nga rod ket inaramid da daydi ammuda nga usto iti panakaamuda. Oh, so no amin tayo ket aramidan tayo di ammutay nga usto ken ammutay nga pagragsakan tayo. Kasanupay kagabsat. Dagiti pampamilya tayo ken dagiti gimong tayo nga magyaman tayo ta adda iti Biblia nga isu iti mamagmaymaysa kada tayo adda ti Biblia nga isu iti mamabileg mamatibker mangsursuro mangadal iti kararwa panagbiag tayo tapnon iti kasta isut mangituray daytoy lasag tayo ket saan nga ti lasag ti mangituray iti biag wenno iti kararwa tayo. Amoyo kakabsat patibkerem ti na espirituan umapoy ti na inlasagan.
no pabilgam ti lasag, kumapoy ti espiritu. Everyday yan, agap-apada. Iso nga, tiyan ti desisyon no sinot mga abak kadagitoy, adda kada tayo, no sino iti tartaraunan tayo. Kasla di ka na yung tengos usaren iti discipleship. Alright? The two kinds of men. Okay? The old men, alright? And then the new men. Deto'y old men, so deto'y karnal tayo nga kinatao. Deto'y new men, so deto'y na spirituan. Every day, kasla ti arig na adadwa nga asom, ni puraw ken ni pugot. Kat daytoy inaldaw-aldaw, alright, pakpakanam dagitoy. Kat dudumteng ti kanito nga agangat ken agapada, isaludsod, sinot mga bak kadakwada. Kay takat agdependar, no sino kadakwada iti pakpakanam ti adado. No ni puraw, isot mga bak. No ni pugot, isot mga bak. Di say mistro ti panagbiag tayo kakabsat. Okay? Ito'y nga makita tayo nga ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. We are bombarded with many kind of decision. Nakasapulan tayo nga aramidan. Okay? Yan na nga dapat papanak. Anya nga di dapat nga aramidag. Kastoy kat kastoy. Alright? That's why we need to see to it nga dapat dahi agpanuray kan mangiturong kadagiti desisyon tayo. It must be the new man, the spiritual man. Tapno i-defeat na deto'y old carnal men kakabsat. Iso nga no kanayon mo nga tartaraunan ti na spirituan nga kinataom. Agdengeg ka iti preaching, agbasa ka ti Bible, agdevotion ka, agkararag ka. That's how you nurture and nourish your spiritual life. And by your time spent in nurturing your spiritual life, you neglect to feed the flesh. And in every decision and in every battle you are facing every day, the spiritual and human will be the one to conquer. Kansan na pulos nga pagbaligyan tilasag. Awan ti gundaway tilasag nga mga bak. At apay, napigpig sa deto na spiritual eh. Oo, that's what I am talking about our new diet. Oh, madan tayo tina spiritual nga appetite ken diet kakabsat. Tapnon iti kasta, dagiti anyaman nga attempts tayo iti panagbiag, dagiti anyaman nga tarigagay tayo iti panagbiag, dagiti anyaman nga panggep tayo iti panagbiag, santay tupulos nga madadael, santay tupulos nga turong ti pagkadaksan, ken pagkadadaelan, tatiga puna, ket adda iti nadyusan ken na espirituan, nga panangiturong iti sao ti apo kada tayo, nga isot mangitunda, iti napintas nga banag ken balay iti panagbiag tayo. So they have problem. The problem they have faced at hand, their new home, their new knowledge, their new diet. Let's now proceed to the second one, the purpose of their hearts. Hanlaeng nga dati problema nga sinango da, iti adadat iti gangganait adaga, addamet ti pinanggep da. And I believe, kaslamet kada kayo dita kakabsat, agyaman tayo ti apo, kay ti pastor tayo, ti patriarka tayo kakabsat, idi imay da dita, handalaeng nga imay ken kanayon nga mangmagtay kadakwada. It's not a vacation, but it's all about ministry. Adati pinanggep na kakabsat. Kat kayat ko nga maawatan nyo, nga dayta ka addayo dita kakabsat, ken ti trabaho ti apo dita, ket bunga iti maysa nga adipen iti Dios, nga idi inikkan iti apo ti gundaway, nga makapan iti maysa nga gannaet nga lugar, haan nga nabukaw, jay puso na, jay napintas, nga panggep ken tarigagay ti puso na, nga iso dayta ket awan sa balinusan nga ministry. Amen kakabsat? Oh. So the purpose of their heart, anya ti pinanggap dagiti upat nga gagayam iti adadat iti Babylon. Okay? So daytoy nga panggap kakabsat ket haan nga kaskarina nga i-implementar. Addada dagiti kababalin nga dapat nga masursuro nga addakeng ka in every purpose in life, in every purpose in your heart. There must be some characteristics that you need to possess in order for that purpose not to remain as a purpose, but it will come to become a reality. So anya dagitoy nga kababalin nga adda iti puso, dagitoy nga upat nga gagayam tapnon iti kasta, dagitoy panggep iti puso dagat may patungpal. Umuna nga makita tayo ditoy their dedication. Their dedication. Anyat makita tayo iti verse 8, chapter 1, verse 8, iti Daniel. Unana ditoy, but Daniel purposed in
his heart. Can you imagine that? There is a purpose. That's the reason why if you want to achieve something, if you want to succeed something or in area of something, you must have that purpose in your heart. At dati na ragagayan ti puso na kakabsat, hamungar aramiden ti may sa nga banag, hanggang mapan ti may sa nga banag, may sa nga lugar nga awan ti panggap mo. That is clear. Daniel purpose in his heart. And what is that purpose in his heart? That he would not defile himself. Anya ti mabalin namang tulaw, kiday jay puso kan biyag na, jay portion, kiday jay kananen, jay ari, kan uray pa jay inuman, day jay ari. So no adda kang ka jay panggap ti panagbiag mo, uray mapan ka ti may nga ganggan na et nga lugar, uray maiassociate ka kadagiti ganggan na et nga tao, no napintas jay panggap ti pusom, napintas jay kararag ti pusom, narigat kanto nga matignay, babaan kidaytoy nga lugar nga barungayan mo, kan babaan kadagitoy tattao nga adday ti aglalaw mo. Why? Because you have purpose in your heart not to defile yourself. And that what Daniel did. At dati dedication na kakabsat. Tauray awanan tinan awan digijay panglakayan dat ijay Juda nga mangisuro ken mangpalagip kadakwada. Can you imagine young people danganapan ijay Babylon agtutubo da awan ti makita mga parents na nga mabaling nga mangguide kadakwada, pero kas kinaganos ken kinaagtutubo na iti puso na tinarigagayan na nga saan nga dapat nga matulawan iti biag na babaan kadagiti taraon ti ari inuman iti ari. And that is very important to us when we are in a strange land. We must have that purpose in our heart. Anya digiti panggap iti puso yu kakabsat bayat ti kaadayo dita. Anya digiti panggap iti puso yu kakabsat kadagiti trabaho nga nang ikabilan ti Apo kada kayo. Anya iti panggap dagiti puso yu kakabsat. Dayta kadigit para iti personal laeng nga pagsayaatan ken pagimbagan. Wenno kadwayo ti Apo ken ti ministry kadagita nga panggapyo. So may the Lord bless your purpose in your heart. The Babylonians could change their homes, their knowledge, their diet with this kind of education as well. They have the power. They have the power. Adaan iso namin nga pan nakabalin, ngam handa mabalin nga balbaliwan ti puso dagitoy nagtutubo. Apay, kasi idiadadat ijay Juda, na muli jay puso dati usto, na muli jay puso da itinapintas ken nasayaat. So nga uray idiadadat ijay Babylonan, adu dagiti mabalinan nga puwersa nga mangbalbaliw kadakwada, nga madda kadakwada ti dedication, ken nananay, nga turud ken tipker, nga saan da pulos nga pabalbaliwan, ijay tarigagay ti puso da. May we have this kind or the same level of determination and commitment in our spiritual life as well. Ngano ti Apo ket i-bless na kantot kas talaunay, sapay kumata saan nga balbaliwan, amo nga mabalbaliwan, di imuna nga panggep iti pusom para iti Apo. Sometimes no ti Apo ket i-bless na ka, agbaliw ti puso kakabsat. Anlaeng nga dayjay ni Apo Diyos ket suoten na ka, agbaliw ti attitude ken puso tayo, no di ket di uray pay no i-bless na ka ti Apo, agbaliw pay ti puso ken attitude tayo. May it be that the thing that you have committed to God, the prayer of your heart, the purpose of your heart, iti sakbay ka nga mapandita, ken iti sakbay ka nga addat dita, sapay kumata saan nga nagbaliw, kita rigagay ti pusom para ti Apo ken para iti ministry. Kapsat iti Apo, it's not only the purpose of their heart that we can see here in their dedication. Nga makita tayo ditoy in verse 9 to 14, we can not only see their dedication but also their desire. Nya di sa ti puso da. Okay? Verse 9. All right? Now God had brought Daniel into favor and tender love with the prince of the eunuchs. And the prince of the eunuchs said unto Daniel, I fear my lord the king, who hath appointed your meat and your drink. For why should he see your faces worse liking than the children which are of your sort? Then shall ye make me endanger my head to the king. Then said Daniel to Melzar, whom the prince of the eunuchs had set over Daniel,
Hananiah, Mishael, and Azariah, prove thy servants, I beseech thee, 10 days, and let them give us pulse to eat and water to drink. Then let our countenances be looked upon before thee, and the countenance of the children that eat of the portion of the king's meat, and as of the seers, deal with thy servant. 14. So he consented to them in this matter, and proved them 10 days. There is a desire. So if you have that dedication in your purpose of your heart, at da dapat mo titarigagay mo. Iso nga dati no maminsan kat nuan nat addat jayan, hanlat ta nga ison. Nuan nyat addatan, kat nung harot deta kat maikaniwasan ti pamati, madadaal ti testimonyom. Deta idasar dakeng ka. Won ko namlat ta nga roden. Thank God for this desire of Daniel kakabsat. Ada makengkwana da initiative nga he must have to set a distinction. Nakita na, naadal na. Api nga ta amin nga yang people, dito ikat kastoy tilangada, agkukurut da. Anda nga nasalunat, nakapsot da. Katitatan ko na dito ikat, sige, mangang kayon. Kanyak kanan niya po, siguro ko na. Digito'y kanan, dito ari, kan digito'y inuman, digito'y ari. Pabalin siguro ko na kat deta ka di mo ti ipakpakan yung apo ka dagiti nga babaro ko kat wen ta kasapulang nga dapat isu dagita ti kanenda kat nagpanunot kat kunana madingarod. So adda ken kuana ti panang tarigagay nga mangiset iti distinction. So nga kunana dila mabalin apo nga agket daw kami nga ti ipakanyo kada kami kat bukbukel ken ti inumin mi kat danom. Kat detoy pangpangulo dagiti yono ko. At agdwa-dwa, halaang nga maipusta je biyag na. Wen, mapapatay. No dikat de, anpay nga proven kanya dadeta. Ngam ito nga makita tayo, je tari gagay ti puso na, namin adon kakabsat nga napasamak keng kuana. Iso nga, it will not always be the easiest thing to do. And that's what happened to Daniel. Alright? Hanga nalaka. Deta tari gagay mo, kit daw mo, hanga nalaka. Alright? It will not be understood sa namaawatan. By many, by those around you. And that's very true. Dati may isa ngayang people tayo. Yaman nagti apo tama surutan na ti dalan nga mapankapilyan kakabsat. Dati kat sana masurutan ti dalan. Kattatta ko na pastor, pakikararag nakman. Apay met, permi nga talaga ti panang unget da kanya, kada panang i-discriminate da kanya. Kay di gamin opisina kat dapat kano amin nga uniforme kat pants kunana. Kat kunana idi mo na, kunak kang kuana, dapat han ka makikumkompromise anak ko. Agpalda ka, tadetat na isuro kanya tayo. Kat isot pinadait na Kat no may ti prayer meeting, tagdiretso no kwat ijay kapilyan, naka-uniforme pailaan. Kunak no kakang kuana kat, amen, praise the Lord. You're beautiful with your uniform. Kunak po ta, aprisyarak po ta. At babae nga rod, dikat nakapalda. So kunana, story kararag mo, kay permi nga maumsiak kunana, kay permi nga makritikarak, tapos dati maungtanak pa, kunana kat sangwan ti dat nga tattao. So kunak kang kuana, laglagi pa. Dayjay in example, di pastor proving historiana, gagamono ijay Australia dayjay. Nasaysayaat detay agsagabak at panakaunget ken panakaibabain no gapu itinagan iti apo ken ti pamatin. Umadan tulat ta deta kunak ken kuana. Ununa na lang deta basta aramid na makabailam agbalin ka nga asset kidagita kumpanyayo ket aglawag ka babaan ti testimonyo. Sumrek dita rumwar dita o nalaklak kadlang deta kakabsat. Siguro da kayo at da kanya-kanyang experience yo. Mabalimat kadagiti tarigagayo kumamat nga agshine kadadad dumapay. So han nga nalaka kakabsat. Hanga kaskarina nga maawatan ng katidat tao. Tayo may isang estudyante tayo. Kuna na kidi mistro na nag-excuse nga kano agsala. Kuna kano mistro na katapay nga sala. Apay inyat pa kainaigan na kumeta panagsalsala yu kaya ta inta religion yu kaya to subject yu kunana. Iso nga idi
Idi nang meeting kami di Sabado, na i-raise up day nga question. So kung nagkadakwada, no dagitoy nga kakabsat, uno dagitoy nga estudyante, nga ammo yung adda iti pamati da, ken sursuruten da nga pamati, hamo mabalin nga ibagsak isuda, hamo mabalin nga detay kunata yung nga uyawan isuda, kasi may isa nga constitutional right da deta to exercise their freedom, the way they worship and practice their faith. Kat under intayan deta educational system, han mo nga mabalin nga ibagsak deta no di ket di ikam isuna ti sabali nga output mo no obraan tapno adda isu iti panggradam. So ngano maminsan nga mingket no nga minhan na kadwa na nga min ti problema dito Pilipinas na kakabsat. Kadwan na digito'y high schools tayon, kadwan na nga mangisursuro ditan babakla. Isong ano nagwapo ta anak mo, agannat ka. Yung ano dadoma dito ikot, malamat nga pa nang ibaba. Ureha nga makasurot tay anak mo, no nagwapo isuna, pasado jay subject na. Kastan, iso nga nagrigat agisten ka, tapos han nakakaykayat kan han nakafeel ta mistrom, han nakafeel ta boss mo, ma-insecure talangam, gapo na ta napinpintas talangam ngam isuna, gwapo talangam ngam isuna, isong aramiden na amin nga wagas tapno ma-oppress ka, ket si kamat di mo kayat nga tay maiba-ibain ka, di mo kayat nga tay mabagsaw-sawaan ka, babalin ako ng sige man lang arudan. Compromise. That should not be the way kakabsat kan gagayam. Tamamatek ti amin na pusok, ngano ti apo ti kadwam, dumteng to ti kanito, itag-ay na kanto iti apo. Pangato na kanto ti apo. So nga mo yung kakabsat, what we have right now as HBBC, because there is one strong, courageous patriarch, Pastor John, who stood by his faith. Malipatan niya tayo di, pangkam sa Nicolas, datay lugan, hindi ko nga tama raw nga puraw. Malagip mo pelang daya, manong Rome? Tama raw nga puraw? Kakahasit na mayan da JD. Kami jay lugan. Kunan Pastor John, tiragsak na. Yes, kunana. I'm free, kunana. Agasam tano fellowship, hindi ko kakabsat. Ayaw awisan da nga agi-speak. Iti fellowship, nga speaker. Ikan that topic about standard. At iso ati preach na tayo isong ortinted da. Mangagmuntod jeliko, dadagtanta na buto. Apa nga preach na ti fellowship, data is standard. Di ko mayan takapilya na latat pang i-preachan na. Can you imagine that? No sikat at da lugar na. Ag-preach ka nga tapay. Kat nung arot ko in kompromiso na dagi nga stand na kakabsat. Adang arot kastoy kumapay nga kinatakneng tayo kakabsat. Nga agarwat kakabsat. Kinamades tayo agarwat. Nga uray no miyambro ka kakabsat kut agbado ka kat pastor ko na dagapay kang ka. No agbado kat natakneng kat uray estudyante ka kat ma'am ko na dagang ka. Kat nagmayatan nga testimonyo kakabsat. Ngam no awan, iti may isa nga tao nga timmakder, iti pamati na, ken nang isubba, kakabsat, dahi mabalin nga riknana kuma, babaan ka dagitoy, nga mangopres kang kwa tapno laeng daytoy tarigagay na, nga di usto nga panakaisuro ti sao ti apo, usto nga panagbiag ti may isa nga kristyano, ket isut agpanuray, at dagat ko mangarod kastoy kakabsat, nga nananaman tayo, nga waya-waya, nga mangi-execute iti umiso nga klase ti panagbiag tayo kas may sa kristyano. So agyaman tayo kakabsat, kadagito'y papastor tayo, natadem ti sao ti apo, okay, ngam isot ng paimbag ti panagbiag tayo. Itata, kasanumat digiti tarigagay tayo kakabsat, kanyamat digiti tarigagay tayo, iso ba ti mangtedla ang ragsak iti bagbagi tayo, uno mang padayaw ti apo. Tarigagayam, di mang paragsak ti apo. Kamuman maparagsak amin ti tao. Kamuman nga mapadayawan amin ti tao. Ngam no tinarigagayam, di mang paragsak ken mang padayaw ti apo. I will tell you, yata iti pudpud no nga ragsak. Di maparagsak mo iti apo. Ano ti taot paragsakam kang padayawam, nabannog kakabsat. Kamu mapadayawan amin ida. Kamu mapadayawan amin ida. Ngam no ti apo kakabsat, mamati ag tamin na pusok. No ti apot padayawam, dumteng to ti kanito,
dagiti tattao maragsakan danto met iti biag. Kung ano kikita kami kadagiti bakit ken lalakay nga mimistroming kakabsat idi kwa kada advisor may. Oh, ket makita dak kakabsat ket ne intamol kada daddo mamangket kunada no ko kanya ket ni kitam kad man lang ni Virgilio kunada. Oh, bagman anak ko ta nagbalbaliw kan. Kurak kadakwada ket saan nga siyak ma'am? Ti apo tinang balbaliw kanya. Nagpaituro nga klaeng ken nagpabalbaliwak lang. Kauray no kayat nakabalbaliwan ti apo, nuhan nakmet agbalin nga natudyo keng kuana, awan latta. I must cooperate with him. Oh. Ket ana, ket maayayo dakeng kaa. Oh. Kunti pagsayatan na dito'y kagabsat, maadaan tayo dito'y nga tarigagay. Okay? Ikatlo kan maudi kakabsat, not only the problem they faced at hand, not only the purpose of their heart, their dedication and desire. Number 3, the promotion from heaven. Ito yan. Amin nga rigat kan struggle. Magungunaan deta. Amen? Oh. Their experience. Oh, anya dagiya padas da. Verse 15 and 16. And at the end of 10 days, their countenances appeared fairer and fatter in flesh. Gwap-gwapo da, nalukluk magda, than all the children which did eat the portion of the king's meat. Thus Melsar took away the portion of their meat and the wine that they should drink and gave them pulse. Could you imagine that? Oh. Mayat nga kunadan to kang kagat. Okay. Oh, and that what had happened. Oh. Palagip yun yung istorya nga idi man nangaramid ni Nebuchadnezzar, iti may nga dakkel nga rebulto, ket no aguni jay trompeta, sardeng dami na ubraen da ket sangwen da jay rebulto ket agkas jay da kumbaba da. Nga mattoy dagitoy talong agagayam. Di Shadrach, Meshach ken Abednego iti naguna di trompeta tut. Nagkumbaba amin nga tao nga misuda nga tallo, nagtakder da. Oh. Ket ditoy nga makita tayo nga kuna dagitoy tattao kinayatnag nga dusa na dayjay may ipisok ijay pugon nga permi nga nakapudpudot ket kasi tinaramid da kadagiti talong nga gagayam impisok da ket gapot ti kinabara na daytoy soldado nga nang rimpong nga nang ipisok kadakwada ket talapug awan pay jay pudot nga madikuan kunada di matalot impisok tayo wen ngam apay matupat ti magitkitak ijay ket jay may sagat ka angas iti anak iti Dios. Oh. Ket ijay nga rimwar da kakabsat. Ket anyat kunana ti Biblia. Manipot iti daytoy nga aldaw nangaramid ti decree ni Nebuchadnezzar. Oh. Ngawan ti sabalin nga dayawen dagiti Dios. No saan nga ti Dios dagitoy talong nga gagayam. Can you imagine that? Oh. Ket nagmayaten kakabsat. Oh. Nagmayaten nga babaen keng ka ket may establish ti maysa nga paglintegan kakabsat inta pagubobraa mo no inta eskwela yo babaen ti testimonyom. Oh, I praise God and always give glory to God. Digiti dua nga babalasang mi kakabsat iti agbasbasa dat elementary. Taytatan babaan ti parabor ti apo ket high school dan. Thank you for your prayers. Iti agbasbasa dat puyan elementary school. Talaga no mapanda agbasa idi ko kakabsat no pre-day da nakapaldada, nakadress da. Kat idi kwan, kuna dagiti ka classmate da, mayat mo't gayam ti agbadot kasta. Oh, katuan kunada. So babaan ti tulong kan parabor ti apo, babaan ti panakakitkita da kakabsat nga agbadbado da agdredress da, simurot dagiti pada da nga babaeng agdress moten. Kunada ka dagiti nanang da, nanang, irwar mo man dati badok nga kastoy ket kastoy, apay mat, sut pagbadok mapan eskwela, mayat ka di kung nakano dagiti nanang nagat, mayat nanang ta isut pagbadbado ni heaven kaniya ti adasa. By the grace of God. O itataawan dat ijayan nga eskwela, nga madadalat tapay lang agbadbado nga babae ti dress. Oh. So this is just small things. Babatit nga banag, kano maminsan kanya tayo ket kaslawan impact na, but you just don't know. It is just a single seed nga maitukit ket inton isuna ket dumakkel agsabong agbunga di tanto nga makitam iti nakaidumaan na. Ken dita nga makitam ti bungaen nanto di may nga bukal. Kastamet kadagiti tarigagay tayo ken dagiti experience tayo ti panagbiag. Hammo nga panunuten tarigat given na yan.
Idawatam kitdi strengthen na katiapo. Laglagi pam, ikinapudno iti Diyos, paruda inaldaw-aldaw. Great is His faithfulness. They are new every morning. If we will do as God says, He will never fail us. Hankan nga panawan, hankan tumat nga baybayan. So it says here, their experience, not only that, in their provision from heaven, God didn't only allow them to be what we call to experience good thing, but also makita tayo dito'y their excellence. Ang adakes nga dagiti Kristiyano, dagiti taga HBBC, they are the one excelling in their school, in their job. Why? Because they have their God. Amen? Oh. Ang adakes nga dagiti member at HBBC, they always make the difference. By the grace of God. God will put us into a place where we could serve Him, and He is expecting us to excel so that His name be glorified and for His word to be proven. Kunada kat pampihira. Isang sangayan deto ya. Oh. Pampihira. Oh. And then number 3, not only their experience, excellence, also their endurance. Verse 21, and Daniel continued even unto the first year of King Cyrus. Could you imagine that? Manungatawin kakabsat, nga nagundur, ngumsan nga nagbaliw ti commitment na, nga nagbaliw ti puso na, iti apo ken ti panagserbi na ti apo. Daniel endured in a place of power and prominence for 70 years. Can you imagine that? 70 years. Awan ti kompromiso na kakabsat. Awan pa nagbaliw even an inch. Gitakder na. At dito nga makita tayo, it was nearing 90 years old when he faced the lions. Oh. Do you know the story? When he was in a strange land, when he was in Babylon, there was a decree nga kunanay jay decree kan paglintegan nga siya sinuman nga mariputan makita kan maduktalan nga agkararag kiday jay saan nga inaramid nga rebolto ni Nebuchadnezzar may tapwak to isuna itirukib itilyon. God knows and Daniel knows that decree because during that time ni Daniel may isa kadagiti advisor ni Nebuchadnezzar. That is the reason why ammo na kagabsat deto nga paglintegan. Ngam pay isuna kat natanganan, mabalin nga kunana kumamat kat alisto na lang nga ibaga. I have to compromise my faith and my practice. But no, he didn't do it. We know the story, right? Anya di practice na di kway diad dat ijay Jerusalem. Diad da jay Juda. Ilukat na jay tawa. Kat sumango ijay templo kat ijay ngagkararag. Even the decree was already there. Even the decree was already put it is as a law. Amuna, naman niya tinaramid na, inlukat na jay tawa na, kati jay nga nagkararag, simango ijay Israel, jay Jerusalem kat nagkararag. Kat dagitoy nga pasurot ni Satanas, nga nangaramid kan nang sugsog kani ari tapno maaramid deto nga paglintigan ket nakita da your uray dalaeng deje mabalin nga pagkamalian ni Daniel and here is now the time an napay nakapag-amen siguro ni Daniel nagtartaray dan napandat ijay kani ari ket kunada ari adda iti maysa nga nang sulungasing di paglintigan nga inaramid mo sino deta di maysa nga advisor mo ni Daniel oh agladingit kakabsat at aaset na ni Daniel. Ijay nga naawatan deto'y ari kakabsat nga naiyabot isuna. Oo. Nabudol da kakabsat ni ari Nebuchadnezzar. At awan maaramidan na ata nasiliwan nan dejay lintag. Oh. Kadito'y nga ni Daniel. Oh. Linuktan da kakabsat. Dejay rukib tilyon. Kat inpisok da kakabsat. Kat kunana ti Biblia. Dejay siguro ti kahihimbingan nga turog ni Daniel kakabsat. Agasem dejay or itilyon. Diyan ka mo no natawag mo, no, buok mo no dutdut. Oo. Sut nagaddaan na. Tapos no aganges delyon o parang waterbed.
Unay nga ta ti panaka irut ti turog mo kakabsat. Ngam deto ti pa kitaam. Very concerned day ari. Nasapa nga bigat kat nagtartaray nga napan ijayan ti rugib tilyon. Kat kunana kiday jay soldado ikatam data bato nga ruangan data nga rugib tilyon. Inikat jay soldado kat kuna deto ari. Gayam Daniel adda ka didita si bibiyag kapailaeng kunana. Kat anya tinsongbat ni Daniel. Paday dayaw ti Diyos. Ti Diyos nga pagserserbiyak inaiwanan na. At permina kakabsat ang akwa. Lalalis no nga inyaon di jay. Kat kunana sa pulin nyo. Digitay ng budol kanyak. Kunana. Sa pulin nyo. So inpisok da kakabsat. Kat permi ang nagpiestaan jelyon. Makita yung kakabsat. Nga iti nananay nga panagtakder mo ti usto. An nalaeng nga mablesan ti unbeliever. Talaga nga ti Apo i-prove na ti sa una. Tapno ma-glorify tinagan. Pastor mo amuno kasanutrigat ti aramidag kan ti panagsituasyon ti pamatik tatta. Isaludsod, adda bakas diyan nga karigat ti pamati ni Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. We only have one God, the same God, never changed yesterday, today, and forever. The only problem is our faith will change. Daniel endured in a place of power and prominence for 70 years. And it was nearing 90 years old when he faced the lions. I hope and I pray that this encourage our hearts to remind us that no matter how long we live, how long we serve in a strange land, in a strange people, a strange surrounding, environment, we will go in life, we will always seek to honor the Lord in everything we do. The devil tries to bring each and every one us down through a small, seemingly insignificant temptation. He will always find ways to enter into our lives for the purpose of eroding our foundations until we are corrupted and destroyed. Kakabsat, no ti panagriknam kan panakakitam kat permina ka nga aramatan niya po Diyos. Huwag ka lang pagkakasiguro. Just always guard yourself. Guard your heart. Guard your mind. Because nung makita na ka ni Satanas, nga permina ka nga mararamat ti Apo, batit laeng nga liway mo, serken na ka, kat ininot, nakaslaanay, rupuugan na ka, kat dadailin na ka. Brethren in the Lord, I hope and I pray, and I praise God, that whether the Lord will put you and brought you into any strange land. Thank God for your commitment. Thank God for your heart. Thank God for your faith. And I pray that may you please continue to be strong. Continue to have that desire, good desire for the Lord and for the ministry. Tararag tayo kagabsat, tumakdar tayo amin. Let's pray. Apo agyaman kami ti daytoy nga bigat. Personally agyaman na kapo. Sa nakamay kari. Nga mabayan ti parabor mo Apo Diyos. Iso Apo iti manginable kanyak every time. Naramatan na kapo. Kada pangibaunan Apo. Iti pastor ko Apo Diyos. I always ask for your grace. I always ask for your power. I ask for your guidance. So Lord, we thank you for reminding us for this morning through this message that you have allowed us to learn. Nauray adda kami gayam iti sabali nga lugar, kan naet nga lugar Apo Diyos, at mabalin milatapay lang Apo, iti agbalegi. Tulungan na kami Apo, nga marecall, kan mapalagipan, iti panagbiag dagiti upat nga gagayam. Ni Daniel, Meshach, Shadrach, ken Abednego. Anuman pay Apo Diyos, adda iti lugar, nga saan da nga nakairwaman, lugar nga saan da Apo nga nadakkelan, lugar Apo nga kontra iti amin nga aspeto ti panagbiag da. Sursuro, pamati, panagbiag, kan praktis Apo. Nga Apo Diyos, saan nga iso iti nagbalin nga rason. Tapno iti kasta Apo Diyos, kat may kompromisi do Apo. Katapo, agyaman kami ti ehemplo da, nga nagtalinaed da Apo Diyos nga natipker, napudno Apo, kan natured, iti pamati da Apo. Iti mangipakita Apo Diyos, iti kinaman nakabalin mo,
bayat ti panaglabas ti tawtawan, ito'y Apo Diyos, nga naipromote Apo isuda, kan nakita Apo tinakay dumaan ti panagbiag. Continue to bless these brethren. Digito'y kakapsat dito'y haway Apo. Ang kuam mo, digiti pagpaspasaran da iti naldaw-aldaw nga panagbiag. Ang kuam mo, digiti sangsangwan da nga karit iti panagbiag. Ang kuam mo, digiti sangsangwan da Apo Diyos nga peggad iti panagbiag. Ang kuam mo, digiti karit iti kompromiso ti pamati da Apo. Ngam Apo Diyos, amok nga ammom Apo digitoy. Amok nga ammo da Apo nga ammom Apo digitoy. Tadiga po na Apo ket iyong umandamot Apo kengka. Amo ka di ipalubos nga agkapoy da Apo. Amo ka di ipalubos o Diyos nga dumteng ti kanito Apo. Nga agliway da tapno ni ti kastaketsan nga magundawayan ti kabuso. Ipalagip mo kadakwada Apo digitoy nga upat nga gagayam. Tapno ni ti kasta Apo Diyos ket mapalagipan da kadagiti saom. Nga uray no adayuda Apo ti familyada, adayuda ti home church. Ket Apo adda kalatta kakanayon iti sibay da Apo. Continue to bless them, continue to help them, strengthen them. Digito'y amma Apo Diyos, sikat mang tulong kadakwada, nga makita da kaditi puso ti Senior Pastor mi Apo. Tapno ni ti kasta Apo Diyos, mabalin nga maiwanwan da Apo, digiti pamilya da Apo, kat maadaan ti panagmaymaysa, nagserbi ka nagdayaw ka. Digito'y amin na Apo, help them to become submissive to their husband. Digito'y anak, tulungam isuda nga agbalin nga natulnog Apo Diyos. Kanagbalin Apo nga nagagat nga paramat ka. Wala po, gawatek mo titi agtultuloy ka di Apo Diyos nga panang paimbag mo, iti adipon mo nga da Apo dita. Richard Glenn, I pray dear Lord, agasam Apo, pigsama Apo isuna, sublim ti dati nga salunat na Apo, tulungam, kunwam ti panagabalin parabor ken siri. Kakas panang iturong na Apo, bigiti kakapsat dita, babay na Apo Diyos, iti panang supervise na, iti trabaho nga naitalag Apo keng kwa na babay ti Senior Pastor. So thank you so much dear Lord. I am now giving you back the honor and glory because I ask all these things in Christ's most precious name. Amen and amen. Thank you very much, brethren. God bless you.